calentitos, no es cierto, con frío, pero aquí estamos para nuestro Señor, amén. Vamos a orar a nuestro Señor para que Él tome control de este culto y el viento. Es el pastor. Padre nuestro, Señor, que estás en los cielos, Padre, y en todo lugar, mi Padre, te damos las gracias en primer lugar, Señor, por tenernos aquí, Señor, reunidos, Señor, en tu casa, Padre. Aquí afuera, Señor, estamos, Señor, pero estamos aquí para honra y gloria para ti, Señor. Gracias, Señor, por el aire, por este día, Señor, que nos has dado, Señor, por nuestra salud. También, Señor, te pedimos que seas tú tomando control, Señor, de este culto, Señor, que es para toda honra y gloria para ti, Señor. Seas tú tomando control de cada músico, Señor, cada persona que va a adorarte, Señor, de todo corazón, Señor. Seas tú bendiciéndolo, Padre. Seas tú bendiciendo las ofrendas, los diezmos, Señor. Seas bendiciendo a esa persona, Señor, que va a darte, Señor, con alegría tus diezmos, Señor. Y el que no puede, Señor, tú sabes sus razones, Señor. Y seas tú proveedor con un trabajo, Señor, o comida, alimentos, Señor. También, Señor, te pido por aquellos que están enfermos, Señor, te pongo tu mano sanadora sobre ellos, los desanimados, Señor, dales ánimo, Señor, y te ponemos, Señor, en las manos, Señor, este culto, Señor, y todo eso te lo pido en nombre de Cristo Jesús, amén. Y así vamos a leer su palabra en Salmos 94, no, amén, es Salmos 95, disculpen. Y su palabra la leemos, Salmos 95, 1 al 11. La leemos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y dice: venid, aclamemos alegremente a Jehová, cantemos con júbilo a la roca de nuestra salvación. Lleguemos ante su presencia con alabanza, aclamémoslos con cánticos, porque Jehová es Dios grande y Rey grande sobre todos los dioses, porque en su mano están las profundidades de la tierra, y las alturas de los montes son suyas. Suyo también el mar, pues él lo hizo, y sus manos formaron la tierra seca. Venid, adoremos y postremos, arrodillémonos delante de Jehová nuestro Hacedor, porque él es nuestro Dios, nosotros el pueblo de su prado y ovejas de su mano. Si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestro corazón como en Meriba, como en el día de Masá en el desierto, donde me tentaron vuestros padres, me probaron y vieron mis obras. 40 años estuve disgustado con la nación y dije: pueblo es que divaga de corazón y no han conocido mis caminos. Por tanto juré mi furor que no entrarán en mi reposo. Amén. Asimismo vamos a alabarle a nuestro Señor, porque Él se lo merece, porque Él es grande. Amén. Somos el pueblo de Dios. Amén. Aleluya. Somos el pueblo de Dios. Amén. Somos el
amor. Sálvanos. Son tus palabras.
toda la gloria, Señor, es para ti, Señor, porque tú eres santo, Padre. Sí, adoremos al Señor. Mereces la gloria y la honra. Levantamos nuestras manos, exaltándote, Señor. Mereces la gloria y la honra. Levantamos nuestras manos, exaltándote, Señor, altísimo, milagroso Salvador. No hay nadie como tú, y no hay nadie como tú, altísimo, milagroso Salvador. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Mereces la gloria y la honra. Levantamos nuestras manos, exaltándote, Señor. Mereces la gloria y la honra. Levantamos nuestras manos, exaltándote, Señor, altísimo, milagroso Salvador. Y no hay nadie como tú, y no hay nadie como tú, altísimo, milagroso Salvador. No hay nadie como tú, y no hay nadie como tú, altísimo, milagroso Salvador. No hay nadie como tú, y no hay nadie como tú, altísimo, milagroso Salvador. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú, altísimo, milagroso Salvador. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. No hay nadie como tú, Señor. Aleluya. Venimos ante ti con nuestros corazones sinceros, amén. Aleluya, sí. ¿Qué pasa? Nos lleva el viento. Hasta aquí llegamos, que el Señor les bendiga. Hablar con la sierva, amén. Antes que lo lleve el tiempo, que nos siga bendiciendo, hermanos, en esta mañana. Alabamos al Señor porque estamos en victoria, ¿verdad que sí, hermanos? Estamos contentos, Dios está con nosotros. Podemos decir
bendecirte, para exaltarte, Señor amado, a pesar de las condiciones del clima. Estamos aquí, Señor, para darte la gloria, la honra que tú te mereces, Señor. Que en esta mañana el gozo de Dios sea sobre nuestras vidas. Que tu presencia nos bendiga, que el Espíritu de Dios nos aliente, que esa fortaleza que viene de lo alto sea con cada uno de nosotros, que el poder del Espíritu Santo se siga moviendo. Tú eres Dios, tú eres Dios, tú eres el Señor, eres nuestro Señor. Gracias, Padre maravilloso, y que esta palabra nos siga bendiciendo, Señor, para la gloria y honra de tu nombre. Siga fortaleciendo la fe de tu pueblo y el poder del Espíritu Santo sea sobre cada uno de los tuyos. Gracias, Señor, en el nombre poderoso de Jesús. Leemos la palabra, hermanos. Dice esta palabra del Señor, versículo 15. Ahí los hermanos, ¿verdad? Un poco listo, ¿verdad? Tener esa cosa ahí porque dijo que se quiera ir. Gloria a Dios.